Diolch yn ei weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser eith ofal di yn gofyn i ti bresennoli dy hun i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyr dim plith i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Fel arfer, fydda ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau sy'n dod, ond i ni yn mynd i symud yr oedfa hon ymlaen wythnos arall. Felly, wythnos i ddydd Iau fydd ein cwrdd gweddi misol. Wrth ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd Emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw. Emyn rhif 59. Bydd am darlleniad o'r efengyl yn ôl Lyc y 7fed benod, Lyc penod 7, ac yn dechrau darllen yn adnod 36. Lyc 7, adnod 36. Ac un o'r Phariseaid a ddymunodd arno fwyta gydag ef, ac yntau aeth i dir Phariseaid ac a eisteddodd i fwyta, ac weleg gwraig yn y ddinas, yr hon oedd bechadurus, pan wybu hi fod yr Iesu yn eistedd ar y bwrdd yn hir Phariseaid a ddig flwch o enaint. Ac yn sefyll wrth ei draed ef o'r tu ôl ac wylo, hi a ddechreuodd olchi ei draed ef a dagrau, ac ei sychodd a gwallt ei ffen, a hi a gysanodd ei draed ef, ac ei hirodd ar enaint. Fan welodd y Phariseaid, yr hwn a'i gwahoddasau, fe a ddywedodd ynddo ei hun gan ddywedyd, pe bai hwn broffwyd, fe a wybiasau pwy a pha fath wraig yw'r hon sydd yn cyffwrdd ag ef, canis pechadurus yw hi. Ar Iesu gan ateb a ddywedodd wrtho, Seimon, mae gennyf beth yw ddywedyd wrthyt. Ynta ddywedodd athro dywed. Dau ddyledwr oedd i'r un echwynwr.
Y naill oedd arno 500 ceiniog o ddyled a llall 10 a phryd nad oedd ganddynt ddim I dalu, fe a fyddeodd iddynt illdau. Dywed gan hynny, pwy o'r rhai hyn a'i car ef yn fwyaf? A Seimon atebodd ac dywedodd, yr wyf fi'n tybed mae'r hwn y maddeuodd fe iddo fwyaf. Yntai a ddywedodd wrtho uniawn y bernaist. Ac fe adrodd at y wraig ac ddywedodd wrth Seimon, a welid i'r wraig hon, mi a ddeithym I di ac ni roddais di mi ddofr i'm traed, ond hon a olchodd fy'n rhaid a dagrau, ac a'i sychodd a gwallt ei ffen. Ni roddais di mi gysan, ond hon, pan ddeithym I mewn, ni ffeidiodd a chysanu fy'n rhaid. Fy mhen a golew nid iraist, ond hon, a irodd fy'n rhaid ag enaint. Oherwydd paham y dywedaf wrthyd, maddeuwyd ei haml bechodau hi, o blegyd hi a garodd yn fawr, ond y neb y maddeuer ychydig iddo a gar ychydig. Ac fe ddywedodd wrthi, maddeuwyd I ti dy bechodau. A rhai oedd yn cyd-eistedd I fwyta a ddechreuasant dywedyd ynddynt ei hunain, pwy yw hwn sydd yn maddau pechodau hefyd? Ac fe ddywedodd wrth y wraig, dy ffydd ath gadwodd dos mewn tangnefedd. Bydde bendith Duw ar ei air sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron a bod yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am y ffaith iddo ddod yn ifydd i'r byd yma I ddelio gyda'n camweddau ni, gyda'n pechodau ni. Fe ddaeth yn unswydd I ddelio gyda'r holl wrthryfel sydd yn ein calonau ni, ein holl elyniaeth tuag ata ti. O Dduw, I ni yn diolch I ti drefnu'r ffordd o iachawdwriaeth cyn i'r byd cael ei lunio hyd yn oed, ac i'r Iesu ddod yn ifydd, ac iddo fyw a chyflawni'r hyn oll oedd yn rhaid iddo I wneud, ac iddo gymeryd y gosb yn ein lle, ac iddo atgyfodi ar y trydydd dydd. A thrwy hyn oll o Dduw, I ni yn diolch I ti bod ffordd wedi hagor, bod modd I ni fod yn blant I ti, bod modd I ni dy alw di yn dad, ac I ni yn diolch I ti am hyn, yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch am dy ras tuag atom, am dy gariad tuag atom, yn diolch mae gras yw'r cyfan o Dduw, nad oes gobaith gennym os unrhyw beth yn ddisgwyliedig ohonom ni. Os rhaid I ni wneud unrhyw beth I ennill iachawdwriaeth, yna I ni'n gwybod mae ofer yw'r cyfan, does dim gobaith o gwbl. Na fedrwn ni ddod yn agos at gyflawni unrhyw weithred fydd yn ddigonol I ganiatáu ni gyrraedd y nefoedd. Ond felly ni yn diolch I ti. Unwaith eto, mae gras yw'r cyfan. Dy fod ti yn darparu'r ffordd. Dy fod wedi agor y ffordd. Dy fod wedi cynllunio'r ffordd. A bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyflawni'r hyn oll oedd ei hangen ar ein cyfer ni. Felly ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch I ti am ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad. I ni yn diolch ei fod wedi esgyn i'r nef, ei fod yn eiriol trosom. Ac felly o Dduw I ni yn galw arna ti I ddod lawr i'n plith. Unwaith eto bydde di'n trigarhau wrthym. Gad I ni deimlo dy bresenoldeb yma. Gad I ni wybod dy fod yma gyda ni. Yn ein plith o Dduw, y bydde di yn dod ac yn cysuro yr rhai sydd angen I cysuro, yn argyhoeddi yr rhai sydd angen I argyhoeddi. I arwain yn eidiau at droed y groes o Dduw. I ni gwybod mai ti yn unig sydd yn gallu gwneud hyn. Ac felly ni'n gweddio, bydde di yn gweld yn iawn. I arwain enaid yn rhywle yma efallai neu rhai yn gwrando at droed y groes. Y byddant yn dod i'r fan, lle y byddant yn gwybod gellir delio â'i pechod unwaith ac am byth. Felly o Dduw I ni yn gweddio cawn weld dy law grymus holl bwerus ar waith yn ein plith ni yma heddi. Ter dim plith, tywallt, dy lan ysbryd anam, diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni yn gofyn hyn oll felly trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllys, megis yn y nef,
felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau ni. Dewch ni nawr gan i emyn rhif 285. Mae'r iachawdwriaeth rad yn ddigon i bob rhai, a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a bai. 285 gen i sefyll i'w chanu. Bydd yn testyn o'r Efengil nôl lyc y 7fed benod ac adnod 42, lyc 7 adnod 42. A phryd nad oedd ganddyn ddim i dalu, fe a faddeuodd iddynt ill 2. Dywed gan hynny, pwy o'r rhai hyn a'i Cardiff yn fwyaf? Nawr am ddarn sydd yn ddisgrifiad o ras Duw, o gariad Duw.
o'i drigaredd tuag at y rhai sydd yn anheilwng. Mae'n ddarn sy'n llawn cyffro, llawn o gysur i'r anobeithio, a darn sydd yn llawn rhybuddion i'r balch. Mae'n anhygol yn diwedd aml dros y blynyddoedd i chi'n cael rhai yn dod i oedfa ac efallai'n feirniadol ar ddiwedd yr oedfa ac yn dweud, oedd hwnna braidd yn llym. Ac eto i ni'n gweddio mae yr hyn sydd yn cael ei bwysleisio ym mhob bregeth, falle dyw e ddim yn digwydd, falle bydd y pobl yn dadlen wahanol. Ond yr hyn yw'r baich yw ein bod ni'n dyheu am gyhoeddi cysur i'r anobeithio. Ac ein bod ni am i wneud e mor amlwg i'r rhai sydd yn dod mewn i oedfa, neu falle'n gwrando ar yr we, a'r rhai sydd heb obaith, ac yn llawn ofnau, yn gwbl anobeithiol, ac yn dweud wrthyn nhw, mae yna gysur ac mae yna obaith. Dyna yw'r bwrdwn, a dyna'n gobeith ni, bob sil. Ond hefyd bod yna rybudd i'r balch. A mae'n rhyfedd yn diwedd. Lle'n aml iawn, a pobl yn dweud, doedd dim cysur fyna o gwbl. Ac efallai mae'r rheswm doedd dim cysur iddyn nhw, achos bod nhw'n un o'r rhai balch. A bod nhw ddim am cael eu rhybuddio. Ac maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn y rhybudd. A ddim wedi gwrando gair ar y cysur i'r anobeithiol, achos dyn nhw ddim yn anobeithiol, nagyn. Maen nhw'n Gristnogion ers blynyddoedd. Maen nhw wedi gwneud proffes ers blynyddoedd, ac felly does dim problem dyn nhw, does dim anhawster dyn nhw. Maen nhw'n meddwl bod popeth yn iawn, maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i fyny'r nefoedd, achos maen nhw mor iawn, maen nhw mor gywir, maen nhw mor dda, a maen nhw mor grac gyda'r bregeth, maen nhw eisiau codi lan a carlamu allan, achos maen nhw'n grac gyda'r rhybudd i'r balch. Dyn nhw'n licio fe. Felly mae rhaid gofyn y cwestiwn, ble mae'r rheini'n sefyll? Siwr o fod, mi fyddwch chi'n dod i'r casgliad, fel y byddwn ni'n gweld fan hyn, bod yna ddisgrifiad fan hyn o rywun crefyddol iawn sydd ddim yn deall yr efengil ac yn berson balch iawn. Ac yr oedd rhain yn casau y rhybudd. Ddim yn licio'r rhybudd. Ond y rhai sydd yn llawn anobaith ac wedi gweld eu pechod, yn gweld y cysur. A dyna yw'r frwydr bob tro. Mae e mor gyffroes y darn yma. Achos bod e mor llawn o gysur i'r rhai sydd mewn angen, y rhai sy'n poeni. Am sefyllfa sydd yma. Am wahoddiad i'r Iesu ddod i mewn i di y Pharisëd. I dechrau dyna roed y cefndir i chi, adnod 36, ac un o'r Pharisëaid a ddymunodd arno fwyta gydag ef, ac yntau aeth i di'r Pharisëaid ac a eisteddodd i fwyta. Mae'n swnio mor hyfryd, ond diwe mor lletigar, mor agor i'ch ti i bobl. Chi'n meddwl, wel, pwy fydd yn neud na? Dwi'n lot o bobl yn neud na, dyda hyn, chi'n meddwl, a falle'r pryd ni, o, mae wedi agor i di. Ond tebygol iawn, mae bwriad Seimon y Pharisëaid oedd i roi yr ymddangosiad o barch a lletigarwch. Roedd e am i eraill ac am i'r Iesu feddwl ei fod yn lletigar ac yn garedig ac yn agor i di ar gyfer hwn. Ond mae'r bwriad oedd i dwyllo'r Iesu i'w faglu i ennill rhyw fath o fantais drosto. Dyna oedd tu ôl i'r peth. Roedd e am ei dwyllo. Ac yna, ceir cymeriad arall yn y darn yn ymddangos. Felly mae gennych chi Seimon y Pharisëaid yn y darn, darllenwch y darn, fe welwch i fe ni lawnder. Seimon y Pharisëaid yn edrych mor dda, mor garedig, agor i di ac yn rhoi croeso. Wen, mae gennych chi gwraig mor anfoesol. Ac mi fyddwch chi'n teimlo, dwi'n yn siŵr os dwi'n teimlo'n gyffyrddus fan hyn. Si pobl ddim yn gweld i'n siarad o hon. Mae'n anfoesol. A dyma un oedd hon oedd wedi bod yn anfoesol. A does dim amheuaeth am hynny. A mae'n clywed fod yr Iesu yn yr ardal ac yno yn y tŷ. Ac felly dyma beth sy'n digwydd. Adnod 37. Ac wele gwraig yn y ddinas, yr hon oedd bechadurus, does dim cwestiwn am y peth, roedd hi'n anfoesol.
A pan wybu hi fod yr Iesu yn eistedd ar y bwrdd yn hir Phariseaid, a ddig flwch o enaint, a chan sefyll wrth ei draedef o'r tu ôl ac wylo. Hi a ddechreuodd olchi ei draedef a dagrau, ac a sychodd a gwallt ei ffen, a hi a gysanodd ei draedef ac a hirodd ar enaint. Mae yna wahaniaeth enfawr rhwng y ddau cymeriad, y wraig a'r Phariseaid. O am wahaniaeth. Un, siwr o fod, wedi tyfu lan, fachgen da iawn siwr o fod, mynd i'r ysgol Sul, neu beth bynnag oedd y Phariseaid yn neud, cael y gwersi yn yr Hen Testament, wastad yn gwrando ar mam a dad, ddim yn mynd ar gyfeilion, ddim yn mynd ar hyd pethau paganau, ddim yn dilyn y pethau, ac yn grefyddol llwyr. Ac yn tyfu lan ac yn dysgu'r Hen Testament, yn dysgu ffyrdd y Phariseaid, cadw'r rheolau, roedd yn edrych yn ddyn hyfryd. O, mawr i barch gan pawb. Ac yna chi'n edrych ar hon. Hon wedi gwrthryfela, siwr o fod o'i phlentyndod, tyfu lan i fod yn fenyw anfoesol llwyr. Hwn, y Phariseaid, yn agor i di ac yn gadael i'r Iesu dod mewn i di. Mae mor garedig, mae mor hael, rhoi pryd o fwyd iddo fe, mae mor garedig. Ond oedd hon ddim yn gallu neud o, ond mae'n mynd yno ac yn torri chalon. A blwch o enaint ac yn sychu'r traed gyda'i gwallt. Yn y darn yma hefyd, i ni'n gweld dwyfoldeb Iesu Grist. Achos yn y darn, roedd yr Iesu yn dangos ei fod yn gwybod sut un oedd y wraig, ac hefyd yn gwybod yr hyn oedd yng nghalon y Phariseaid heb iddo fe ddweud dim byd. Felly ni'n gweld mai Duw yw Iesu Grist. Does dim cwestiwn. Roedd Iesu Grist yn gwybod, heb i Seimon ddweud unrhyw beth, ei fod fel ag yr oedd e. Roedd yn deall Seimon y Phariseaid i'r dim. Roedd yn deall yr hyn oedd yn wir am y wraig. Heb iddyn nhw ddweud dim byd. Na adnabod nhw o ran yn dod i'r traws nhw'n ei fywyd hyd hynny, roedd yn gwybod, achos oedd y mae yn Dduw. Adnod 39. A phan welodd y Phariseaid, yr hwn a'i gwahoddasau, efe a ddywedodd ynddo ei hun, gan ddywedyd, pe bai hwn broffwyd, efe a wybiasau pwy, a phawath wraig yw'r hon, sydd yn cyffwrdd ag ef, cynnes pechadurus yw hi. Mae e'n meddwl, mae wedi camddeall yn llwyr do. Mae wedi meddwl, petai Iesu Grist yn unrhyw beth yn agos a be mae'n honni bod, bydd fe'n gwybod sut un oedd hi. Dwi ddim yn deall dim. Ac oedd e'n dod i'r casgliad yn ôl i grefydd fe ddyle Iesu Grist droi ei gefn ar y wraig gan fod hi wedi byw bywyd brwnt. Felly chi'n gweld, mae'n broblem anferth yn diwedd. Am gymeriadau. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y dyledwyr, yn ail ar y ddameg, ei hun ac yn olaf y prawf. Wel, yn gyntaf y dyledwyr yma, cymeriadau yma. I ni'n cael disgrifiad o un sydd yn meddwl ei hun. Y Phariseaid, roedd e'n meddwl yn fawr o'i hun. Mae'n edrych ar ei hun fel dyn da, a siwr o fod, un heb unrhyw ddyled i Iesu Grist. Ac felly, pan mae Iesu Grist yn dod â dameg am ddyledwyr, dwi ddim yn deall e. Achos dwi ddim yn meddwl ei fod mewn dyled i neb. Dwi'n sicr ddim mewn unrhyw dyled i Iesu Grist. Dwi ddim wedi dod ag ysbryd o fod yn ddarostyngedig. Dwi ddim i tebyg, mae'n llawn balchder. Nad oes fawr o achos am faddeuant yn ei fywyd Falle byddai'n fodlon cydnabod bod wedi bod tym bach yn hyll ambell waith, ond ar y cyfan mae e'n meddwl ei fod e'n iawn. Mae e'n grefyddol iawn, wedi gwneud nifer o weithredoedd allanol sydd yn ymddangos yn dda, ac mae e'n fawr i barch o'i hun. Ac yna ceir un yr edrycha y Phariseaid lawr arni. Ac mae'r Phariseaid yn edrych ar y wraig fel un brwnt. Yr oedd hon wedi bod yn anfoesol iawn, y gweithaf o fewn cymdeithas. Ni ellir cael gwaith na hon yn ôl y Phariseaid. Roedd hon yn ofnadw. Ac roedd Seimon y Phariseaid yn llawn beirniadaeth o'r Iesu.
ac yn edrych nawr yn feirniadol ar yr Iesu. Dim dim ond ar y wraig, roedd yn edrych yn feirniadol ar yr Iesu. Ac daeth i'r casgliad, os yw hwn, yr Iesu, yn honni fod yn broffwyd o unrhyw fath, yna fe ddylse fe wybod sut gymeriad oedd hon. Ac ar sail hynny, fe ddaeth i'r casgliad, mae gwrthodiad i ymwneud â hi oedd i fod. Mae e'n cymryd, mae fod yn grefyddol, mae bod yn dda, yw peidio edrych ac ymwneud â rhywun fel hon sydd wedi bod mor frwnt. Dyna oedd ei grefydd e. Yn sicr, nid oedd i ddangos unrhyw gydnabyddiaeth iddi. Rhyfeddodd ei fod yn barod i ganiatáu iddi olchi ei draed a dagrau, i sychu y dagrau a'i gwallt, i gusanu hyd yn oed ei draed, a defnyddio ei blwch o enaint i'w hyneinio. Mae'n rhyfeddu bod yr Iesu wedi caniatáu i rywun fel ei ddod yn agos. Wyt ti sylweddoli beth yw hon? Wyt ti sylweddoli sut un yw hi? Ti wedi gadael iddi ddod yn agos, yn fy ni fi hefyd, sut fedri di wneud y fath beth? Ac fe wel hi fel pechadurus, ond nid un felly ydoedd e yn ei farn ei hun. Doedd e ddim yn gweld ei hun fel pechadur. Tybio ni, rhywbeth tebyg, byddwn ni'n meddwl, petai ni'n ffeindio rhai crefyddol sydd ar ôl yn ein gwlad ni, mwyafrif llethol, ddim yn grefyddol o gwbl, ond o'r rhai sy'n grefyddol, faint o'r rheini, yn sicr dyw'r di-grefydd ddim yn meddwl bod nhw'n bechaduriaid, ond o'r rhai crefyddol yn ein gwlad ni, faint sydd yn meddwl i bod nhw'n bechaduriaid? Dim llawer tybio ni. Bydd y rhai crefyddol yn gallu gweld, dwi tipyn gwell na'r rhai sydd byth wedi mynd i Capel y Rhath. Dwi tipyn gwell na'r rhai sydd yn gwneud pethau yn tywyllwch, na ellir siarad yn sa'n ei pethau fel yna. Ac felly yn meddwl, dydyn nhw ddim o'r wael, a does ddim angen y faddeuant yn yr un ffordd. Falle ambell i beth, ond fel yna byddai'r mwyafrif, dwi'n yn anodd i ddeall nag yw e. Dwi ddim yn anodd i ni ddychmygu hyn. Am wahaniaeth sy'n rhwng y ddau. Gwahaniaethau yn y lle cyntaf wrth ddod at Gris, mae yna wahaniaethau mawr fan hyn. Darlun hyfryd ceir o'r wraig, y brwdfrydedd, y gostyngeidrwydd. Mae hi'n awyddus, mae'n llawn emosiwn, ond mae yna le i emosiwn yn does. Mae rhaid bod yna le i emosiwn, dim popeth, chi'n mynd chwarae'r emosiwn, ond mae yna le i'r emosiwn, mae hon yn llawn emosiwn. Mae hi wedi teimlo i phechod, a mae wedi gweld yr Iesu, a mae'r dagrau yn pistullo allan. Ond y Phariseaid, mae e'n llawn twyll. Mae'n gwahodd yr Iesu heb unrhyw fwriad o ddangos gwir groesoedd o. Yr oedd yn llawn hunan gyfiawnder. O'r cychwyn yr oedd am fagli'r Iesu. A gwelwn nad oedd yn deall dim byd am wir grefydd nag oedd. Arbenigwr ydoedd e ar grefydd allanol balch hunan gyfiawn. Ond oedd e ddim yn deall unrhyw beth ysbrydol yr hyn sydd o Dduw. Doedd e ddim yn ei ddeall. Dwi ddim yn deall crefydd y galon. Dwi ddim yn deall yr Efengil. Dwi ddim yn deall y neges yr Hen Testament. Dwi ddim yn deall dim. Yr unig beth mae wedi deall yw sut mae wedi cael ei fagu fel plentyn, sut mae wedi cael ei ddysgu fel Pharisead, sut mae fod i ymddangos fel rhywun crefyddol, sut mae fod i ymddangos fel Pharisead. Mae'n ticio'r bocsys i gyd. Mae'n neud y cyfan. Mae wedi gwneud popeth yn iawn. Mae'n siŵr fod i wisgo'n iawn, bod yr iaith mae'n dynyddo'n iawn, fod i ddewisiadau fe'n iawn, mae'n ofalus ble mae'n mynd, a'r holl beth yma, mae e mor grefyddol. Ond dyw e ddim wedi deall crefydd y galon. Achos yn fuan fe ddaeth i'r casgliad nad proffwyd oedd yr Iesu. Heb sôn am fab Duw. Dyw e ddim hyd yn oed yn fodlon cydnabod fod yr Iesu'n broffwyd. Felly mae'n dod yn fyr yn syth. Dwi ddim yn gallu gweld fod Iesu Grist hyd yn oed yn broffwyd fel roedd Israel yn gyfarwydd ag e. Fe ddaeth i'r casgliad nad yw gwir grefydd yn delio â phechaduriaid. Fe gredodd e fod Duw yn edrych ar ymdrechion
gweithredoedd allanol. Nid ar y galon, mae yn meddwl fod Duw, dim ond, mae crefydd yn unig yw Duw yn edrych ar sut ydw i'n byw. Duw yn edrych arno fi'n dod i'r capel. Duw yn edrych arno fi'n darllen y Beibl bob dydd. Duw yn edrych arno fi ddim yn mynd i rai lefydd ac yn mynd i rai llefydd eraill. Dyna be mae e'n meddwl yw crefydd. Dyna be mae e'n meddwl bod Duw yn ei weld. Mae Duw yn gallu gweld fel pawb arall, fel bethau Duw ar y lefel pawb arall, os yw pawb arall yn gweld Seimon fel rhywun da, crefyddol, yna popeth yn iawn. A mae e'n credu fod yn dda, yn bell o fod yn bechadur fel hon. Felly gai ofyn cyn i ni fynd ymhellach, ble eich chi arni? Ydych chi yn edrych arnoch eich hun fel un sydd ag anghenion? Ydych chi yn gallu gweld eich bod chi mewn dyled i Dduw? Ydych chi'n gallu gweld eich bod yn bechadur? Ydych chi'n gallu gweld eich anobaith? Gai ofyn, sut ydych chi yn dod at Grist hyn? Na'r cwestiwn arall, sut ydych chi yn dod at Grist? Sut ydych chi yn dod i oedfa fel hon? Beth yw'r ysbryd i chi'n dod i oedfa fel hon? Ydych chi'n dod i oedfa fel hon yn ostyngedig? Ydych chi'n dod i oedfa fel hon yn barod i Dduw i siarad â chi? Neu oes ganddoch chi eich atebion yn barod a dydych chi ddim yn fodlon symud o'r heini? A oes ysbryd y Pharisëaid ganddoch chi, eich bod yn dod yn meddwl uchel o'ch hun, yn dod i weld bai ar y neges, o mae yna lawer dros y blynyddoedd wedi dod i oedfa mwyn darganfod bai ar y neges. Ac yn sicr pan mae yna rybydd yn dod yn y neges, dyna'r unig beth maen nhw'n cofio. Roedd hwnna'n llym. Roedd yna rybydd yna i'r balch. Mae wedi gwneud i mi gwestiynu os ydw i'n Gristion a'i feidio. Pwy mae'n meddwl yw e? Neu, ydych chi'n dod fel un gostyngedig am glywed ei eiriau, yn dod yn obeithiol o glywed newyddion da? Ydych chi'n dod felly? Ydych chi'n dod ag ysbryd y wraig yma? Gwraig sydd wedi byw bywyd afradlon llwyr anfoesol. Ydych chi'n dod felly mewn angen? Ac yn gobeithio bod yna rhyw neges obaith i chi, bod yna rhyw gysur. Fod rhywun yn fodlon siarad â chi. Sut un ydych chi? Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Beth am y ddameg hon te? Yn syth i ni'n gweld drwy foldeb Iesu Grist ar waith. Mae yn gwybod yr hyn sydd yn wir am bob un o'r cymeriadau. Ond nid yw hwnna'n wir am unrhyw oedfa. Mae Iesu Grist yn gwybod am bob un cymeriad sydd yn hyn. Mae Iesu Grist yn gwybod am bob un cymeriad sydd wedi bod yn yr oedfa hon dros y blynyddoedd. Mae hwnna'n wir. Mae e'n gwybod beth oedd cyflwr ysbrydol yr rhai oedd yn gwrando dros y blynyddoedd. Mae Iesu Grist yn gwybod. Ac mae'n gwybod os oedden nhw'n flin gyda'r neges oherwydd roedd yn rybydd i'r balch, neu os oedden nhw'n dod ag ysbryd gostyngedig. Dyna sydd yn wir. Mae Iesu Grist yn gwybod y cyfan. Roedd yn gwybod am y ddau yma. Roedd yn deall yn iawn. Ac os nad ydyn ni'n gallu deall yn llwyr, os nad ydyn ni'n gallu dirnad, os nad ydyn ni'n gallu gweld, dyw hwnna ddim o bwys fan hyn, mae Iesu Grist yn gwybod beth sydd yng nghalonnau yr rhai sydd yn gwrando, sydd yn dod i oedfa wedi wneud dros y blynyddoedd. Ac i ni'n gweld fan hyn yn syth, mae Iesu Grist yn mynd ati i herio'r Pharisëaid. Adnod 40, rhywbeth falle yn yr oes hon, rhywbeth falle, dydyn ni ddim yn cael herio, ni ddim fod i siglo'r pechadur. Ni ddim fod i dychryn y pechadur, ni ddim fod i wneud yn nhw'n feddwl, ydw i'n iawn wedi'r cyfan. Ond mae Iesu Grist yn ei wneud e, adnod 40 ar Iesu, gan ateb, dim cwestiwn, gan ateb a ddywedodd wrtho Seimon, mae gennyf beth yw ddywedyd wrthyt. Mae gen i rhywbeth i ddweud wrtho ti. Mae rhywbeth pwysig iawn gen i ddweud wrtho ti, achos ti'n ôl y cwestiwn yna, y dywediad yna yw hyn. Mae gen ti broblem fawr, Seimon. Dwi ti ddim yn deall. Felly mae angen i fi siarad yn uniongyrchol â ti. Mae gen i rhywbeth i ddweud wrth y ti. Yntai, y Pharisëaid nawr, yntai ddwedodd, athro dywed. Am ymateb, yn ofnadw, diw, chi gallu dychmygu'r peth. Mae yna rhyw fath o wfftio yr Iesu. Mae rhyw fath o beth i ti'n mynd i ddweud wrtha i.
Ti'n gwybod pwy ydw i? Ti'n gwybod pa mor dda ydw i? Ti'n meddwl dy fod i'n broffwyd a ti ddim yn gwybod sut un yw hon? Achos petai ti'n gwybod sut un yw hon, fydde ti ddim yn siarad â hi. Fe'n sicr fydde ti ddim yn gadael i gyffwrdd y draed i. Fydde ti ddim yn gadael i wylo dros ti. Wyt ti'n gwybod dy fod i'n siarad gyda fi? Ond mae'n dweud fel hyn, athro, dywed, ffwrdd â hi. Beth wyt ti eisiau dweud wrtha i? Adnod 41. Dyma beth mae Iesu'n dweud wrthyn nhw. 2 ddyledwr oedd i'r un ychwynwr. Y naill oedd arno 500 ceiniog o ddyled a'r llall 10 A phryd nad oedd ganddynt ddim i dalu, efe a fyddeuodd iddynt illdau. Dywed gan hynny, pwy o'r rhai hyn, a'i car ef yn fwyaf. Yr hyn mae Iesu Grist am ei ddangos yw, dyma'r beth sy'n mor bwysig, yw sail neu rheswm gweithredoedd a wnaeth y wraig. Mae Iesu Grist eisiau dangos i'r Pharisëaid, mi rwyt ti'n anghywir, ac mae hon yn iawn. Mi rwyt ti'n ffals, a mae hon yn wir. Ac roedd Iesu Grist am iddo ddeall, os yw e'n mynd ar hyd trywydd gweithredoedd, roedd e am defnyddio gweithredoedd fel rhan o'r wers fan hyn. Mae am iddo fe wybod pam gwnaeth y wraig y gweithredoedd. Roedd am i ni wybod mae'r efengyl sydd tu ôl i bopeth ysbrydol. Yr efengyl sydd wrth raidd y cyfan fan hyn. Mae am i'r Pharisëaid ddeall, Seimon, mae hon fel mae hi achos yr efengyl. Doedd e ddim yn deall yr efengyl. Roedd e'n grefyddol, roedd e'n dda. Ond doedd e ddim yn y bywyd, doedd e ddim wedi deall. Ac yr hyn sydd wrth raidd y cyfan yw maddeuant pechodau. Dyna'r wers, maddeuant pechodau. Ydych chi wedi deall maddeuant pechodau? Achos dyna sydd oedd raidd y neges fan hyn, maddeuant pechodau. Fe ddywed yr Iesu am y 2 oedd mewn dyled. Un oedd yn ddyled fawr, 10 gwaith mwy na'r llall. Ond yr hyn sydd yn anhygol am yr hanes yma yw bod y 2 ohonyn nhw mewn dyled. A dim un ohonynt yn gallu talu'r ddyled yn ôl. Doedd ganddyn nhw ddim un ceiniog. Ond maddeuwyd y cyfan i'r 2. Talwyd y ddyled yn llwyr, a nid oedd angen iddynt dalu ceiniog yn ôl. Mae'n anhygol yn diwedd. Maen nhw mewn dyled, gwahanol ddyled, un anferth, un llai, ond mae'r ddyled yn cael ei thalu'n llwyr, mae'r cyfan yn cael ei anghofio, ac does dim rhaid iddyn nhw dalu nôl mewn chydig bach o amser chwaith, achos fedra nhw ddim. Felly, nid yn unig bod y ddyled wedi dalu, ond mae'r cyfan wedi anghofio amdano. Mae'r cyfan wedi ddelio. Dileu'r cyfan. Ar hyn o ddysgodd yr Iesu. I ni oll, pob un ohono ni mewn dyled i Dduw. Dyma beth oedd e am i'r Pharisëaid deall, ond oedd e ddim wedi deall. A mae yna beryg ond oes na. Mae yna beryg mewn capel, mewn oedfa, ymhlith y crefyddol, bod nhw ddim yn deall. I ni'n gallu dweud ein bod ni'n deall yn ein penni, wrth gwrs dwi'n bechadur, a mae'n rhywbeth sydd yn hawdd iawn, yn llithrodd ar y tafod. Mae'n hawdd iawn dweud y geiriau hynny. Ond dyn ni wedi deall hyn. Fod pob un ohono ni mewn dyled. I ni mewn dyled i Dduw am ein bywyd ni, am ein hanadl ni. Pan dwi'n anadlu mewn nawr, wrth i fi anadlu mewn nawr, dwi'n mewn dyled i Dduw am roi anadl i fi fyw. Mae'n ddyled anferth. Dwi dim ond yma nawr achos bod Duw wedi caniatáu mi fod yma nawr. Ac os fyddai byw ac iach Sul nesa, dwi mewn dyled i Dduw am caniatáu mi fyw 7 diwrnod arall. Am bob anadl dwi mewn dyled iddo. Yr ydym yn ddyledus iddo am ein cadw ni'n fyw yn ogystal ar holl fendithion a gawn o'i ddwyloef. Dwi'n ddyledus i Dduw am y bwyd dwi'n ei cael ei fyta, am y diod dwi'n cael ei yfed, am y catref, am y toeth fy mhen, ar y holl beth, am deulu o falu, dwi mewn dyled i Dduw am y cyfan. Ac felly mae'n ddyletswydd arno. Yr ydym wedi'n rhwymo i fyw i ogoniant Duw, i ddiolch iddo ac i fyw i fyddhau. Dyna sydd yn ddisgwyliad. Dyna beth i ni fod.
Ond fe ddysgwn ni fod pob pechadur yn ddyledwr i Dduw. Ac i ni heb roi i Dduw yr hyn sydd yn ddyledus iddo. Dydyn ni ddim wedi dod yn agos i fyw ein bywydau yn fywydau o ddiolch iddo fe. Creuwyd ni i fod yn rhai sydd yn byw i ogoneddu Duw a'i fwynhau, a does dim un ohono ni wedi llwyddo dod yn agos i wneud hynny. Doedd y Phariseaid yn sicr ddim. Roedd e'n byw i ogoneddu ei hun, ac yna bydde Duw yn edrych arno fe ac yn meddwl, ti mor dda, fe gei di ddod i'r nefoedd. Dyna oedd ei grefydd e. Llawn gweithredoedd. Ond oedd e ddim wedi deall mai o'r cychwyn i ni fod i fyw i ogoneddu Duw, ond dydyn ni ddim yn gallu pam achos ni'n bechaduriaid. Ond mae pob pechadur yn ddyledus i Dduw. Dydyn ni ddim wedi roed yr hyn sydd yn ddyledus iddo. Dim o gwbl. Yr ydym yn dod mor fyr o'r safon. Mae'r ddyled mor fawr. Ac oherwydd ein pechod, ni allwn wneud dim byd i blesio Duw. Does dim modd plesio Duw. Fedrwn ni ddim byw i'r safon ein hymdrechion. I'w blesio'n dod mor fyr, mae'n gweithredoedd gorau yn ôl gair Duw, megis bratiau bydron, mae'r gorau oll i ni wedi wneud. Allech chi feddwl am yr gwasanaeth fwyaf crefyddol i chi rioed wedi wneud, ac os ych chi'n rhoi eich bywyd i fynd i ryw wlad dramor bell, llawn llwch y llawr a'r haul yn danbaid, ac ych chi wedi treulio degawd wedi gadael eich cartref cyffyrddus fan hyn, a chi wedi mynd i fyw fyna, chi wedi helpu nhw, chi wedi trial rhoi dŵr iddyn nhw, chi wedi gwneud popeth, a chi wedi cael bywyd caled. Ac beth chi'n gwneud am 100 o flynyddoedd, bydde ddim yn dod yn agos i fodloni gofynion y tad. Mae'n gweithredoedd gorau ni yn frwnt achos i ni'n gwneud y cyfan mwyn clod i ni. Ac ni all yr un pechadur fodloni gofynion y tad. Mae'r ddyled y tu hwnt i ni. Beth ni'n cael miloedd ar filoedd o flynyddoedd i geisio cyflawni, cyfresu o weithredoedd da a seremoniau crefyddol. Nid oes un y gall ddod yn agos i dalu'r ddyled. Mae'r ddameg hon yn dysgu. Y wers orau gellir ei gael. Mae mor bwysig. Y gwers orau gallwn ni gael yw gras Duw. Y mae Duw yn Iesu Grist yn maddau ein holl ddyled. Dyna'r neges. Dyna yw crefydd, dyna gwir grefydd, fod Duw yng Nghrist yn maddau ein dyled. Heb unrhyw gyfraniad gennym ni. Mae'n dweud fan hyn yn y ddameg, yn adnod 41 a 42, doedd dim ceinio ganddyn nhw. Doedden nhw ddim yn gallu talu'r ddyled nôl. Ond mae ddeuwyd y cyfan. Ac felly dyma beth sydd fan hyn, i ni'n gweld gras Duw yw hyn, fod Duw yng Nghrist yn maddau'n holl ddyled heb unrhyw gyfraniad gennym ni. Gan ni allwn gyfrannu mewn unrhyw ffordd, dyw e ddim yn bosib. Dydyn ni ddim yn gallu plesio Duw. Dydy dysgu'r adnodau ar gyfer yr ysgol Sul, bob di Sul ddim yn mynd i achub enaid. Dyw e ddim yn mynd i fodloni Duw. Dydy gwneud yr holl dasgau i'r capel ddim yn mynd i fod yn ddigon i blesio Duw. Dydy rhoi ein harian ac ein heiddo i'r tlawd ddim yn mynd i fod yn ddigon. Mae'r holl beth yma'n bethau hyfryd a bethau da, ond dyw e ddim yn mynd i fod yn ddigon i blesio Duw. Dydy canu Emynau adrodd adnodau o'r ysgrythyr trwy'r dydd am y canrif nesaf ddim yn mynd i blesio Duw. Dydy mynnu bod ni'n defnyddio Beibl William Morgan, sef siŵr o fod y cyfieithiad gorau oll, mas o unrhyw iaith yn y byd tybio ni, falle bod fi fel Cymro meddwl ni, ond dwi'n dieddol o ddweud hynny, mae y mor gywir. A beth tawn ni'n dweud, dwi'n mynd i gadw at Beibl William Morgan a ddim darllen dim un cyfieithiad arall, a darllen hwn bob dydd, y Beibl cyfan os fedrau, bob dydd am y canrif nesaf, am y 1000 o flynyddoedd nesaf, beth tawn ni'n cael anadl, dyw e ddim yn mynd i fodloni Duw. Beth tawn ni ddim yn rhegi, beth eto dydwch chi os ych chi'n regwr. Dyw e ddim yn mynd i fodloni Duw. Os ych chi'n gallu stopio chi na'n colli tymer am weddill eich bywyd, dyw e ddim yn mynd i fod yn ddigon i fodloni Duw. Os ych chi ddim yn mynd i golli cwrgweddi oedfa bore pnawn na nos Sul am yr 70 mlynedd nesaf, dyw e ddim yn mynd i fodloni Duw. A'r rheswm amdano fe yw
balchder a phechod dyn, mae'r ddyled yn rhy fawr. Mae'n pechod ni mor ddifrifol, ond chi'n gweld beth yw'r broblem? Dyw'r Phariseiaid ddim wedi gweld I bechod. Ac felly dwi ddim yn gweld yr angen am faddeuant. Ac felly mae'n mynd I fod yn grac gyda'r efengyl. A dyna pha mae pobl yn mynd yn grac gyda'r efengyl. Dydyn nhw ddim wedi gweld I pechod. Dyna yw'r broblem. Dyna wastad sydd wedi bod yn broblem. Mae wastad I bod yn broblem I eglwysi lle mae pobl yn mynd yn erbyn yr efengyl ac I chi meddwl maen nhw'n dewis falle ddim yn hoffi'r pregethwr neu ddim yn hoffi rhywun arall yn y capel neu ddim yn hoffi y cadeiriau neu ddim yn hoffi lliw y carped neu ddim yn hoffi bod nhw ddim wedi cael I dethol I wneud rhywbeth neu gilydd. Mae wastad rhyw reswm dan nhw. Ond tu ôl y cyfan mor aml yw'r efengyl. Dyn nhw ddim yn licio'r efengyl achos pam? Dyn nhw ddim wedi gweld I pechod. Dyn nhw ddim wedi gweld I dyled. Dyn nhw ddim wedi gweld yr angen am faddeuant. Dyna yw'r broblem. Dyna problem eglwysi efengylaidd. Os I ni'n gweld bydolrwydd mewn addoliad ac mewn bywyd, mae rhaid I ni ofyn y cwestiwn. Mae rhaid I ni ofyn y cwestiwn. A ydyn ni wedi gweld yr efengyl? Ydyn ni wedi deall yr efengyl? Falle bod rhai wedi ac wedi gwrthgilio. Dwi ddim yn gwybod. Ond un peth dwi'n gwybod. Y broblem sydd wrth raidd y cyfan yw hyn. Heb weld eich pechod. Mae'r cyfan o ras. Mae Iesu Grist yn talu'r ddyled yn llwyr I ni. Mae Iesu Grist yn dileu'r ddyled yn llwyr I ni. Dyna pam dath Iesu Grist i'r byd. Fe ddath i'r byd I ddileu ein dyled ni. I cael gwared ar ein pechod ni. I faddau ein pechod ni. Dyna pam y dath e. Ond nid dyna wnaeth Iesu Grist wrth ddod i'r byd. Cyflawnodd e holl ofynion y gyfraith. Bu fyw bywyd perffaith yn fy lle. Fedrwn ni ddim byw bywyd da hyd yn oed. Achos mae'n daioni ni yn drewi. O, mae'n drewi, yn diwedd. Pan ych chi'n gweld rhywun yn gwneud rhywbeth da, ond maen nhw eisiau I bobl weld a chlywed, mae'n ddrewllyd, mae'n afiach. Ond onid dyna sydd yn wir amdano ni? Mae ein gorau ni fel bratiau bydron. Ond fe gyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn llwyr. Fe nath e fyw bywyd perffaith I ni, achos fedrwn ni ddim. Fe fodlonodd y tad yn ein lle ni. Fe gymerodd y gosb am ein methiant ni I dalu'r ddyled am ein pechodau. Fe roddodd ei ddwylo pur ar led pam fy mwyn ni. Does dim reswm arall i'r beth. Pam bydde Iesu Grist yn mynd i'r groes? Bydde byw fel y siampl, os yw hwnna'n ddigon da I ni trio copio fe, os mae dyna yw'r crefydd, fel mae Phariseiaid yn meddwl, copio person sydd yn neis ac yn dda, pam ath e'r groes? Fe ath e'r groes achos dyna oedd y cynllun yn Genesis. Rhaid oedd i'r Iesu Grist yn mynd i'r groes, achos rhaid oedd cael cosb am ein dyled ni, am ein pechod ni. Felly mae Iesu Grist yn neud y cyfan. Fe roes ni ddwylo pur ar led, mwyn I ni cael ein maddau. Gymerodd gosb yn fy lle. Mae'r cyfan o ras. Fedrwn ni ddim cyfrannu dim byd. Ond nid yw hyn yn newyddion da. Ga I ddweud, siwr o fod, dyw e ddim yn newyddion da falle i'r rhai sy'n falch, fel Phariseiaid. Dyn nhw ddim yn licio'r neges yma. Dyw crefyddwyr Cymreig ddim yn licio'r neges yma. Achos mae rhaid iddyn nhw fod fel y bytain, fel y fenyw anfoesol. Ac I ni lot well yna yn dydyn ni. Dwi'n barchus, dwi'n grefyddol, dwi'n dda, dwi'n lan, dwi ddim fel nhw. Dwi ddim orfrwnt yn nhw. Ond am newyddion da i'r pechadur a'r anobeithiol. Ga I ofyn, oes yna rhywun sydd wedi gweld ei pechod ac wedi gweld ei heiddiant, wedi gweld na allan nhw dalu'r ddyled yn ôl? Oes yna rhywun yn teimlo fedrai ddim dod yn agos I blesio Duw, fedrai ddim dod yn agos I fod yn ddigon da, ac os ydych chi, mae yna achos I lawenhau, achos I chi dath Iesu Grist, a trai fel chi mae Iesu Grist wedi dod i'r byd. Ydych chi'n teimlo eich euogrwydd am eich methiant? Ydych chi'n teimlo'ch pryntni? Y neges yw hyn, mae yna maddeuant llawn ar gael.
Dyna yw'r neges yr Efengyl. Nid yr Efengyl yw dweud wrthoch chi, rhaid i chi fyw yn dda. Fe ddaw hynny, mae so law. Ond nid dyna yw'r Efengyl. Yr Efengyl yw hyn i chi'n anobeithiol, i chi'n frwnt, i chi'n bechadur, ond mae yna faddeuant i'w gael. Fe ellir clirio'ch dyled yn llwyr yn Iesu Grist. Dyna pam y dath i'r byd, i ddileu eich pechod. Mae mor gyffroes yn dweud. Mae neges i'r pechadur, mae neges i'r rhai anobeithiol. Wrth gwrs, mae'r balch y crefyddol, falle hyd yn oed yn y byd Efengyledd hyd yn oed, yr rhai sydd yn meddwl, wrth gwrs, y mod i'n Gristion, achos dwi'n credu yn Iesu Grist, ac yna maen nhw'n llawn balchder efallai, a llawn gweithredoedd, ac rhaid gofyn y cwestiwn, ydych chi wedi dod at droed y groes? Ydych chi wedi gweld eich bryntni? Ydych chi wedi gweld beth nath Iesu Grist trostwch chi? Achos gras i'r cyfan, i chi methu talu ceiniog tuag at y ddyled. Rhaid i chi fod wedi dod i weld hynny. Fedrwch chi ddim gwneud dim byd mwyn eich iachawdwriaeth. Dyma'r neges i fan hyn nawr yn olaf y prawf. Dyma oedd bwriad yr Iesu wrth adrodd y ddameg, roedd am i'r Pharisëaid wybod yr hyn oedd gwir grefydd. Mae am bwysleisio crefydd y galon, a fod crefydd y galon o Dduw, a hyn yw ffrwyth gwaith o Dduw yn y galon, yw bywyd o ddiolch. A bywyd o ufuddod. Dyna be mae Iesu Grist am i hwn i ddeall. Mae am iddo fe ddeall yr Efengyl. Ac wedyn, pan i chi'n derbyn maddeuant pechodau, wedyn mae'r gweithredoedd yn dod. Ond nid mwyn ennill iachawdwriaeth, na, mwyn diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr Efengyl sanctaidd. Canlyniad crefydd allanol yw ymdrech i wneud cyfres o weithredoedd. Maent yn falch o'r gweithredoedd hynny. Ac mwy o ymdrech i'w cyflawni os mwy o gydnabyddiaeth. Ond nid yna yw crefydd allanol. Mae'n waith caled. Mae crefydd allanol yn waith caled. Chos does dim cysur yna, does dim sicrwydd yna. Mae'n llawn balchder a mae yna wastad trio gwella. Mae'n wastad bod yn well na pobl eraill. Mae'n wastad eisiau gwneud yn siŵr bod chi'n hysbysu pawb bod chi wedi gwneud y weithred. Chi'n sicr ddim eisiau neb i sylweddoli bod wedi mynd heb unrhyw un i gydnabod y peth, ac felly mae'n waith caled, mae eisiau dangos i bobl, edrychwch arno fi. Dyna yw crefydd allanol. Felly, cwestiwn ofynwyd i Seimon y Pharisëaid, adnod 42, dywed gan hynny, pwy o'r rhai hyn o'r ddameg y car ef yn fwyaf? Ac mae'r ateb yn dod adnod 43, a Seimon atebodd ac y ddywedodd. Yr wyf fi'n tybied, mae'r hwn ymyddeodd iddo fwyaf. Yntai a ddywedodd wrtho, uniawn y bernais, nawr i ni'n dechrau dod i ddeall. Dwi ddim yn licio fyddo. Mae'n dechrau dod i ddeall, ond mae'n gallu ateb unrhyw beth arall nag oedd. Ac am gymhariaeth ag yma fe gawn ddisgrifiad o gariad o wraig, yr un oedd wedi byw bywyd afradlon anfoesol, ond oedd wedi derbyn maddeuant am ei phechodau. Y gweithaf o gymdeithas, trwy ras Duw wedi derbyn maddeuant pechodau. Yr oedd wedi derbyn y golchiad, roedd hi wedi cael ei golchi'n llwyr lan. Roedd pob staen wedi olchi. Roedd pob pechod wedi faddau, wedi hoelio i'r groes, a dyma canlyniad profiad y ddau. Dyma'r prawf. Os ych chi eisiau gwybod y gwahaniaeth rhwng rhywun sydd wedi deall maddeuant pechodau a rhywun sydd yn grefyddol, gwrandewch. Adnod 44. Ac fe adrodd at y wraig, ac a ddywedodd wrth Seimon, a welid i'r wraig hon, mi a ddeithym di, ac ni roddaist i mi ddwfr i'n traed. Dwi ti ddim wedi rhoi dŵr i mi hyd yn oed. Ond hon, a olchodd fy nrhaed a dagrau. Mae wedi dod o'i chalon yn do. Roedd hi'n torri chalon.
doedd Seimon ddim hyd yn oed wedi rhoi dŵr i'r Iesu olchi ei draed, oedd yn rhywbeth cyffredin i westeion i'ch tŷ. Doedd e ddim hyd yn oed wedi neud. Ac ei sychodd a gwall ei ffen. Ni roddais di mi gysan, ond hon, pan ddeithim i mewn, ni ffeidiodd a chysanu fy'n rhaid. Adnod 46, fy mhen, ac olew, nid irais, nes di ddim wneud hynny, mae'n pwysleisio beth dyw e ddim wedi wneud. Ond hon a irodd fy'n rhaid ag enaint. Oherwydd paham y diweddar wrthyt, maddeuwyd ei haml bechodau hi, oblegyd hi a garodd yn fawr. Ond y neb y maddeuir ychydig iddo, a gar ychydig. Yr hyn a welwn, fe ddath y cariad o ganlyniad i faddeuant. Ni ddaeth y maddeuant oherwydd ei chariad. Gai ddweud na to, gai bwysleisio hwn, mae hwn mor bwysig. Daeth cariad o wraig o ganlyniad i maddeuant pechodau. Ni ddaeth y maddeuant pechodau oherwydd ei chariad. Roedd y gweithredoedd oedd hon wedi wneud, gafodd hi ddim maddeuant oherwydd y gweithredoedd am wnaeth hi. Mae hi'n gwneud y pethau, mae gan i bod hi wedi maddau. Dyna'r gwahaniaeth, dyna'r efengyl. Dyna'r gwahaniaeth rhwng crefydd a gwir Gristnogaeth. Hynny yw, y gweithredoedd hynny a wneir i ennill iachawdwriaeth, ymdrechion cnawdol sydd yn feichus, ond am wahaniaeth yng ngweithredoedd y wraig. Daw'r rhain oll o gariad, o ddiolch am faddeuant. Ni theimlodd y Phariseiad y rheidrwydd i ddangos y fath gariad. Pam? Gan na welodd ei bechod, ni welodd ei ddyled. Ac felly pam bod eisiau wneud na? Pam sydd eisiau wneud na? Pam sydd eisiau mynd i'r cwrgweddi bob wythnos? Pam sydd eisiau fi fod yn ofalus ar sut dwi'n treulio'r sabath? Pam sydd eisiau fi fod yn ofalus i ba lefydd dwi'n mynd? Pam sydd eisiau fi ofalus o pethau dwi'n edrych a gwrando? Pam sydd eisiau fi ofalus a ffordd dwi'n ymateb? Pam sydd eisiau fi fod yn ofalus am sut dwi'n gwrando yn yr oedfa? Pam dwi eisiau gwneud hynny? Beth yw'r rheswm? A'r rheswm yw hyn. Mae maddeuant wedi dderbyn. Mae'r cyfan o ras dwi wedi wedi talu ceiniog ar gyfer maddeuant pechodau. Wedi maddau fy holl ddyled. Ac felly dwi eisiau, dwi eisiau dweud diolch i ti yr holl alluog Dduw. Dwi eisiau byw i dogoneddi di. Nid mwyn perswadio ti i roi iachawdwriaeth i mi, ond oherwydd iachawdwriaeth, dwi eisiau byw i dogoneddi di. Mae'r gwahaniaeth mor bwysig. Mae J.C. Ryle yn dweud, yr unig ffordd i wneud pobl yn sanctaidd yw i bregethu maddeuant llawn a rhad trwy Iesu Grist. Os ych chi eisiau capel o bobl sanctaidd a diwiol, sut ych chi fod i wneud e? Pregethwch yr efengyl. Mae yna gymaint o lefydd sydd ddim yn pregethu'r efengyl. Ac felly mae'r gweithredoedd da falle a welir, falle ddim yn wir sancteiddrwydd. Ond pan ych chi'n cael neges yr efengyl ac yn gweld eich pechod ac yn derbyn maddeuant pechodau, wedyn mae'r awydd am sancteiddrwydd. Mae'n mynd ymlaen ac yn dweud, Ryle, heddwch a Duw, yw yr unig gwreiddyn sydd yn dwyn ffrwyth sancteiddrwydd. Dyna'r unig beth sydd yn mynd i ddwyn ffrwyth sancteiddrwydd. Na'r gwreiddyn, mae rhaid cael heddwch a Duw yn Iesu Grist. Heb hynny, heb yr efengyl, heb maddeuant, heb derbyn i gyfiawnder ef, heb ildio i'w berffeithrwydd ef, heb cyffesu'n pechod ac edifarhau, heb derbyn y golchiad yn ei waed ef wrth droed y groes. Does dim heddwch a Duw, ond pan i chi yna dyna'r unig gwreiddyn sydd yn mynd i beri fod yna ffrwyth sancteiddrwydd. Y mae gwir diwioldeb a sancteiddrwydd dim ond yn dod o faddeuant yng Nghrist Iesu. Yr oedd yr wraig wedi profi gras Duw yn ei bywyd.
yr oedd wedi rhyfeddu iddi dderbyn maddeuant pechodau. Allech chi ddychmygu'r wraig. Dim syndod bod hi'n beichio crio. Yr oedd cymdeithas yn edrych lawr arni ac yn ei chasau hi. A falle dim teulu ar ôl dy hi, a dim ffrindiau ganddi'n sicr bydde dim arian ganddi. Ac yna mae'n gweld yr Iesu, yr un sydd wedi maddau ei phechod yn llwyr, a'i golchi'n lan. Dim syndod bod na ddagrau yn llifo. Ac mae'n dweud, fi wedi derbyn maddeuant, sut allan ni fod? Ond mae wedi digwydd. Doedd hi ddim yn deall e, dwi ddim yn gallu egluro fe. Dwi ddim yn ymfalchio mewn ffordd balch, mae'n ddim yn cyfan o ras. Doedd dim arian gen i dalu am fy maddeuant. Doedd dim i dam dan fi'n gallu denu'r Iesu faddau fi. Mae di maddau fi oherwydd ei gariad e, a'i ras e. Roedd hi wedi derbyn heddwch a Duw. Ac o ganlyniad i hyn, roedd hi am ddiolch iddo. Roedd am fyw i ogoneddu Duw ei wasanaethu, nid oedd dim yn ormod iddi wneud dros Iesu Grist. Roedd hi'n fodlon rhoi y peth gwerthfawr o enaint ar yr Iesu, yn lle werthu fe. Doedd dim byd yn ormod iddi. Am hadnod llawn cysur, a ffryd nad oedd ganddynt ddim i dalu, hefe a faddeuont iddynt illtau, a oes unrhyw un, neu rhywun sydd yn gwrando efallai, sydd yn teimlo difrifoldeb ei dyled. Falle, dwi ddim yn gwybod. Efallai rhywun hen draw'r byd ac wedi dod ar y we ac wedi gwrando ac yn teimlo ei bryntni ac yn gwybod, efallai wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol ac wedi hen fyw a bywyd afradlon ac wedi rhyfygu ac wedi rhegi ac wedi bod yn anfoesol ac wedi twyllo a dwyn a ymladd a llad a pob math o beth. Efallai yn y carchar mwyaf erchyll mewn rhyw wlad fwyaf tywyll. Efallai. A rhywsut yn gwrando ar y neges, a falle bod nhw'n siarad Cymraeg, neu'n darllen y cyfieithu. Ac efallai yn meddwl, does dim gobaith i fi, achos dwi mor frwnt. Ac yna maen nhw'n clywed, oes mae yna obaith yn Iesu Grist. Ond beth sy'n rhaid fi wneud i blesio Duw? Dim! Beth sy'n rhaid fi wneud? Dewch a droed y groes. Mae yna faddeuant i'w gael. Oes rhaid fi roed yn y beth? Na, mae'n rhad ac am ddim. Mae'r cyfan o ras. Ond dwi wedi bod 70 mlynedd yn y tywyllwch. Does dim ots. Mae yna faddeuant yn Iesu Grist. Ac os oes na, gyn ni'n dweud bod na. Dewch ato. Dewch a droed y groes trai fod yn agos. Galwch arno, ceisiwch e. Mae maddeuant rhad ar gael i bawb a ddaw ato ef. A fy hoff adnod yn yr holl ysgryder yw hyn. Ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. I bob un a ddaw at Grist, ni fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd. Mae e'n rhad ras, gras. Dydych chi ddim yn ei heiddi fe. Does gandwch chi ddim byd i'w dalu tuag ato. Mae'r cyfan o ras. A ffryd nad oedd ganddyn ddim i dalu, fe a faddeuodd iddynt illtau. Pob pechod wedi ei faddau. Dewch ato felly. Galwch arno. Plediwch ag e. Y mae yna faddeuant i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengyl sanctaidd. Yn diolch bod yna obaith. Gobaith i'r anobeithiol. Ac o Dduw, i ni yn cyflwyno'r balch i ti. I ni'n cyflwyno'r crefyddol i ti. Ac yn gofyn i ti o Dduw, i agor llygaid ei heneidiau, iddynt weld ei dyled a'i pechod, a'i hanobaith, ac yna o Dduw yn ei hanobaith, y byddant yn dod a droed y groes. Teir gweithio ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen gen i ganu Emyn Rhif 297, caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.